MC er Daði hér, ég á vin, en ég veit ekki hvar hann er. Hann var alltaf í góðu skapi, við gerðum grín og glens og hann þóttist vera abi. Hann vissi alltaf hvað gera átti, hann var alveg sama, hvort að það mátti, hann var lamadýr. Hann var gæjalegur fyrir honum, var lífi bara greiðu vegur. Hann þekkir alla, allir þekkja hann, já ég er að tala um hvern einasta mann. Það er engin sem ætti að efast það, með honum er aldrei ekki einasta að. En nú veit ég bara alls ekki hvar hann er, viltu gjöra svo vel að segja mér. Hvern hann hefur getað farið, ég þarf bara að vita, því með dildi mætum hann og mig langar hann að líta. Hvar er Guðmundur? Wow, hvar er Guðmundur? Vinur minn gær, hvar er Guðmundur? Wow, hvar er Guðmundur? Stjarnar skær. Fákan tók hann út og sett hann inn. Þá er ég ekki að tala um peningin. Hvað er klukkan, Kári? Kortir í fimm. Er hún kortir í fimm? Já, kortir í fimm. En það sem skiptir máli er að Gummi er týndur, engin venjulegur hnífur. Hann var alltaf vel brýndur. Ég veit bara ekki hvað ég á að gera. Kannski vildi hann bara að þið lætu hann vera. En hann er svo góður gaur að ég er ekki viss. Ef ég myndi hitta hann þá yrði ég sko hissa. Ég sakna hann svo mikið, hvern hann notaði prikið sitt. Þú veist að leiðin er greið, snúðu við þú ert að fara vitlausa leið. Ég held að ég sé að breyta stíljós lappa, þarf að finna hann og fá aftur í augun mín glampa. Wow, hvar er Guðmundur? Vinur minn kær, hvar er Guðmundur? Wow, hvar er Guðmundur? Stjarnar skær. Guðmundur var gæjalegur, hann var lamadýr. Ó góði gaur, viltu hjálpa mér að finna hann? Hvar er Guðmundur? Wow, hvar er Guðmundur? Vinur minn gær, hvar er Guðmundur? Wow, hvar er Guðmundur? Stjarnar skær. Bíllinn